O, sgwyddo'r yr boi pêl-droed yn gorau bod yn over the top. Mae'n i ffili ffwrdo un o'r un, bydd mor un yn grac os wedi yna. A gathoch chi'ch enwi y chwaraewr gorau erioed. Yn neud i moyn i lefen. Ond i bron bod y chwarae yn broffesiynol, heb cael yn talu. Oeddech chi'n mynd i dde Africa lle oedd apartheid, be oedd eich profiadau chi? Do'n i ddim yn sylweddoli lot o'r pethau oedd yn digwydd. Dwi still ddim yn gwybod ar hynny'n iawn neu byd o. Cyn fewnwr Caerdydd, Cymru a'r Llewod sy'n cael ei adnabod fel un o'r chwaraewyr rygbi gorau erioed, Sir Gareth Edwards sy'n westau troma ar y gêm. Oedd hi'n bleser cael treulio diwrnod ym Mhorth Cawl yng nghwmni un o wyneba mwyaf eiconic Cymru, wrth i Gareth sôn am y fraint o gael ei enwi'n gapten fengaf yn hanes y tîm rhyngwladol, cael ei feirniadu am deithio i dde Africa efo'r Llewod yng nghyfnod apartheid, ffilmio rhaglenni teledu efo'i wraig mor un a llawer mwy. Sut mae, Gareth? O, Owain, sy'n wyt ti? Da chi'n iawn? Fi'n iawn, diolch ydw. Neis o gweld chi, de? Fi'n beth fan hyn. Ydw i fod i alw chi'n syr neu beidio? Ta beth sy'n moyn. Dwi'n meddwl bod ti ddim yn galw enwyd twp yno. Na, popeth yn iawn. Ie, Gareth yn iawn am heddiw. Gareth yn iawn. Beth ydych chi wedi bod yn neud i gadw'n brysur, Gareth? O, torri'r radd. Ie. Bydd mor un yn grac os wedi hynna. Hi sy'n edrych ar ôl yr ardd. Na, cadw brysur. Chydig bach o gol fan hyn. A mynd i weld teulu bob nawr ag ymlaen. A ffrindiau. Perffaith. A da ni'n mynd i gael diwrnod bach o gwmpas Porth Cawl heddiw. Ac efallai, treulio chydig bach o amser yn yr ardd, gan bod mor un di'n neud mor dda, ie? Os na gymryd amser, fydd hi'n grac o'n nadw. So, fi'n credu wedi wneud yna hefyd. A gobeithio allwn ni gael un neu ddau cwpaned o goffi a fate chydig bach o ifeniad, neu rhywbeth fel la. Diwrnod perffaith. Dowch chi ddangos yr ardd yma i fi. O Gareth, dwi'n mor falch o gael bod yma heddiw, mae rhaid i fi gyfadda. Yn falch o gael eich cyfarfod chi yn iawn am y tro cyntaf. A mae'n ddwrnod perffaith i fod yma yn yr ardd ym Mhorth Cawl. Bywyd chydig bach yn wahanol i chi o'r dyddiau chwarae, dwi'n siŵr, ond da chi'n hapus iawn yma. O, hapus. A ni wedi bod yn hapus yn byw yma a fod yn rhan o'r ardal. Mae'n anhygol. Mae sawl cyn chwaraewr rygbi yn byw yn yr ardal a rwy'n wario golf gyda nhw bob nawr cyman. So ni'n cael lot o sport a sbri gyda'r bechgyn yna. Cerwch â ni nôl te, dechrau yr yrfa. Felly, lle nathoch chi dyfu fyny oherwydd dwi'n gwybod chi wedi chwarae i Gaerdydd lot o weithiau yn yr yrfa, ond bachgen ardal Abertawe oeddech chi. Dwi'n siŵr o'na chydig bach o stick pan fyddwch chi'n mynd yn ôl adra weithiau. O hyd, blynydde wedyn ni, ti'n gwybod, ydym. Fi'n cael bobl yn gofyn, fel fes i wario Gaerdydd, pan ti'n wario Abertawe? Oedd yn athroi, Bill Samuel. Oedd yn dywys bron bob cam oedd yn arfau mynd i fynd i. Fe wedodd ys fi un diwrnod, reit, fi'n credu ysgrifennau i Abertawe, clwb rygbi Abertawe. Rwy'n credu bod chwaraewr dy fi fan hyn, wedodd e, sy'n diwrnod mynd i chwarae dros Gymru. Yeah. A dath y llythyr nôl o Abertawe. O, diolch yn fawr, Mr Samuel, ond ni'n credu bod bachgen dy ni fan hyn yn Abertawe sy'n mynd i chwarae dros Gymru cyn bo hir. A diolch yn fawr i chi, diolch am eich diddordeb, ond na, peidwch ar roi galwad i ni, roi nhw galwad i chi. Okay. So, dwi ddim yn credu oedd Bill rhy hapus hynny, ond ta beth ni, roedd e amser fe feddwl, a wedodd e, ti'n bod beth, y fwyaf fi'n meddwl amdano fe, fi wedi wario dros clwb Gaerdydd, i'r ail dim wedodd e, ond dim ond un clwb sy'n ti. Caerdydd wedodd e, yr unig clwb rwy wedi chwarae. The rest is history. The rest is history. Wel, mae'r lle yma berffaith o ddwrnod fel yma, i ddweud y gwir, dydy Gareth. Alla weld pam bod chi wedi setlo yma ers blynyddoedd, ond be ydych chi'n neud i gadw chi'n ymbrysur rwan? Wel, diolch i ddiw, mae chydig bach o waith i gael, siarad mewn cynio, pethau fel yna, ond a diddordeb sydd â fi o'i hyd, fi'n hoffi cystadlu. Iawn. A beth sy'n neud
hwnna orau ar yn oedran i o golf. Fi ware gyda ffrindiau, ni wedi ware yn erbyn bechgyn oedd yn chwarae Abertawe neu bechgyn oedd yn chwarae Llanelli. A o hyd ni gystadleuol. Ti'n neud fi pato hwnna? Yeah. Wrth gwrs bod fi. Ti'n bod, dyna beth ni'n hoffi fwy na dim byd. A ni gael lot o sport a sbri, siarad falle am yr amser maith yn ôl, siarad am yr amser nawr, a mwynhau yr oll beth. Fan hyn yn Bort Cawl, fi yn yr ffordd rhwng Caerdydd a Abertawe i fynd i edrych falle ar gêm pêl-droed neu gêm rygbi yn Barc yr Arfe. Fi credu bod e'n cyfle i fi o hyd i fod yn rhan o beth dwi wedi bod yn rhan o trwy'n fywyd. Da chi'n sôn o fanna, yr elfen gystadleuol, mae golf a pysgota, da chi'n licio pysgota. Ond mae hynna'n bwysig dydi, fel rhywun sydd wedi chwarae rygbi ar lefel uchel iawn, da chi wastad eisiau cadw'r elfen gystadleuol yna. A hwnna'n ers y dechrau efo chi? Ydy, fi credu bod e'n naturiol. Owain, fi credu bod e'n naturiol, fi credu bod e'n pob un o'n i. Ta pwy safon chi ware yno. A bechgyn fi wedi nabod erioed, na rhan fwyaf nhw y ffordd yna. Maen nhw o hyd y moyn bod y gorau, neu dangos maen nhw'n gallu cystadlu, neu gallu neud beth fel o'n nhw. 20 mlynedd, 20 mlynedd yn ôl. Mae pysgota fwy na falle na golf. Mae'n rhoi amser i amlacio, i mwynhau. Bach o heddwch. Heddwch a natur. A mae hwnna'n bwysig hefyd. Golygfeydd ma. Neis dy fi. Ydy. Sut blentyn oeddech chi te Gareth? Ochra Pont y Dawe oeddech chi'n dod, ie? Plentyn dod hapus a wrth eich bod y chwarae rygbi? Plentyn hapus ofnadw lan yn y pentre. O'n i'n chwarae pêl-droed yn unrhyw le o'n i gallu, chwarae rygbi yn unrhyw le o'n i gallu. So ges i'n godi am fagu yn cael yn ddysgu falle gyda bechgyn oedd yn hun na fi. Na fe fel un, na fe fel la, nhw oedd yn dewis ni. A hefyd, athrawon fel Bill Samuel yn neud siŵr bod yn dod i fi ar yr hewl iawn a gorfod gweithio'n galed. Fi wedi sylweddoli sawl gwaith dros y blynydde. Mor lwcus o'n i bod fi wedi cwrdd gyda'r athro a'r dyn yma oedd yn byw yn y pentre. Oedd yn lle anhygol i fyw. Elfen gystadleuol wastad i bod yna gennych chi, ac hefyd y teimlad o fod yn arweinydd dwi'n cymryd ar y cae, oherwydd dwi'n meddwl bod fi'n gywir, chi dal i fod capten Fenga Cymru 20 oed yn gapten ar eich gwlad, sydd yn dangos yr elfen o fod yn arweinydd oedd yn rhan o'na chi. Wel, oedd e'n sioc i fi ar y bryd, credwch i fi. A pan rwy'n edrych nôl, fi'n meddwl falle, o'n i chydig bach rhy ifanc, ond oedd chwaraewyr yn yr ystafell, a ni'n siarad gyda nhw, a ni'n meddwl, yn arwyr oedd rhain, ond rhyw blynyddau yn ôl, oedd hi'n gyfle arbennig a mwynhad mawr. Nathach chi gynrychioli Cymru dros 11 mlynedd, dim ond 53 cap yn y cyfnod yna sy'n dangos o'na lai o gema. Nathach chi chwarae bob gêm, nathach chi ddim methu dim un. So ni'n di licio chwarae'r un un safle chi yn y cyfnod yna. Wel... Oeddech chi byth di brifo? Wel, jes i un y ddau damwain. Ar hamstring. Hamstring, ie. Ond nathach chi methu gêm? Na, ni'n lwcus. Roedd rhaid fi fynd i Cas Newydd. I cael triniaeth bob dydd, 2 neu 3 gwaith y dydd. A bobl yn diolch i Dduw yn edrych ar yn ôl i'n dda iawn. A fi'n cofio, ses i lan i Manceinion, a o'n i'n ffrindiau da gyda Mike Summerby. Ond bai bod e wedi cael cyfle, a wedi dweud, wedes i, dwi ddim yn mynd i waren erbyn Lloegr, wedes i, pam ni wedi dweud, wel, fi wedi cael problem, a mae problem wedi cael triniaeth bob dydd. Dere lan man hyn wedi dweud. Ie. So helpu cael triniaeth i chi? Ges nhw'r triniaeth. A fi'n edrych nhw'r sawl gwaith, a ni'n ffrindiau i heddi, ond ni'n siarad efo neithwr. Ond bai bod nhw wedi gwneud na roi'r triniaeth na, byddai'r record na, fi isa prowd o'r oll beth.
oedd heb iso gêm ddim wedi digwydd. Mae'r record yna yn anhygol. 11 mlynedd ddim methu un gêm Cymru. So ni wedi gallu gwneud efo tips ar sydd wedi aros yn ffit gyda chi Gareth. Dowch hwn i'n ôl hefen i abach, ie? Mae lot o fechgyn yn gweithio dewis gymau oedd o'n i'n neud, ond yna, ti'n reit, chydig bach o lwc oedd e, castell ar unrhyw beth. Ydych chi'n gweld y gêm sydd mae dyddi yma, ydych chi'n gweld yr arian sydd yna, ydych chi'n gweld sut maen nhw'n cael i edrych ar eu hola, bob dim yn broffesiynol. Os oes unrhyw deimlad o genfigen, ta ydych chi'n hapus efo'r cyfnod oeddech chi'n chwarae rygbi? Mae fe'n digon rwydd falle i fi i weid o'n i digon hapus. Ydw, fi wedi bod yn hapus iawn gyda'r blynyddau. Dyma fi'n yla yn chwarae rygbi ar y pryd. Mae siwr gymaint o barch da fi chwaraewyr sy'n wario heddi. Achos falle bod fi'n sylweddoli, do'n i byth yn broffesiynol, fi'n sylweddoli beth mae'n golygu, y paratoiad yw e, y risg yw e, a'r amser mae'n rhaid chi wario i baratoi am yr holl beth. Gethon ni falle cyfnod gorau. O'n i bron bod yn chwarae fel yn broffesiynol, heb cael yn talu. Mae pob un yn gallu gweud, hoffen ni wedi cael tal amdano fe. Ond unwaith chi'n cael y tal amdano fe, fi'n credu bod yr holl beth yn newid yn oed i'w ch'mod. So dwi ddim wedi bod yn y sefyllfa yna i gael y tal amdano fe. A ni wedi cael mwynhad sydd wedi para yn yr 100 mlynedd. Pam ni'n cwrdda, chi'n gallu gweld y gwen a'r gwyneb bobl. Chi'n gallu gweld yr hapusrwydd pan maen nhw'n dod at yn gilydd. Ti'n cofio hwn, ti'n cofio yna. So, cael yw i. Hoffen i di wario yn broffesiynol? Pwy a wyr? Ond oeddech chi'n mynd cael eich talu o gwbl, a wedyn yn hwyrach yn yr yrfa, nathach chi sgwennu hynna'n gofiant, gafoch chi'ch talu am hynna, oedd yn golygu oeddech chi'n band wedyn rhag hyfforddi neu cymryd unrhyw fath o ran mewn rygbi. Na ti? Oes unrhyw fath o gysineb teg at hynna, oherwydd mae hynna i weld yn hirt rwan? Lyga cysineb, dyna'r ffordd, ti'n gwybod, a dyna beth oedd e. A oedd y bechgyn yn dechrau siarad rhwng ei gilydd. Oedd bobl yn dechrau twmlo, wel, arswch funed. Mae pob un yn neud arian mas o hwn. Oedd y pres yn mynd i rwla, dweud? Oedd, ond y chreuwyr. O'n i'n gwybod pan o'n i'n chwarae. Dim ond amser oedd e mynd i fod cyn bod hwn yn newid. Da ni'n gweld digon o lefydd ice cream o fyna. Dyma ni, Gareth. Da ni'n heiddi. Right, 99, please. Hello. Hello. OK, I'm going to go for one of these fancy strawberry things, if that's OK. Sbwch ar hwn. Yn da. It's got about 10 seconds left. Thank you. Thank you. Oh, look at this. Nice one. Diolch. Thank you very much. Mae'r gwaniath rhwng cyn chwaraewr rygbi a cyn chwaraewr pêl-droed. Boi pêl-droed yn gorau bod yn over the top. Wel, o'n i ffili ffwrdo un o'r hynna. Hapus o'n. Sa chwaraewyr rygbi a pêl-droed presennol ddim yn cael bita ein rhan. Na, siwr o fod. Ond da ni'n cael dyna. Ex-players yn iawn, dydi? Yn amlwg, oedd Cynrychioli Cymru yn rhan mor fawr o'ch gyrfa chi. Ond yr un mor fawr, Cynrychioli Llewod, a cael mynd ar cwbl o deithiau, sydd oedd y profiadau yna yn enwedig o feddwl, oeddech chi'n mynd i dde Affrica yn ystod cyfnod lle oedd apartheid, o' na frwydro o fewn y wlad yna. Be oedd eich profiadau chi? Chi ddim yn gallu edrych nôl yna fe a gwele a beth oedd yn golygu. Do'n i ddim yn sylweddoli lot o'r pethau oedd yn digwydd yn gwledydd eraill ar yr adeg ni. A peth oedd mwyaf pwysig oedd i cynrychioli Cymru, cynrychioli'r Llewod ac i chwarae'r gêm. Na, dwi ddim yn fod yn naif na dim byd. Chi ddim yn gallu edrych nôl yna fe a sylweddoli beth oedd yn mynd rhan. Achos nawr mae'r gwybodaeth yna, mae'r dealltwriaeth yna. Ond un o'r blynydde wedyn, dim mor hir â ni ar ôl y taisiau a chwarae. Nes i mewn i'r bar hyn,
oedd bobl di yn y barn. A aethon ni siarad gyda nhw pethau fel a gofyn nhw, chi'n credu wnaethon ni'r peth iawn de? Dylen ni wedi aros i ffwrdd? Na, wedyn nhw. Ond nhw'n gweud, na, achos se chi wedi aros i ffwrdd, dim byd wedi newid. Ffaith bod chi wedi dod a chi wedi prioddi at pwysau a beth sy'n mynd yma. So, oce, un sgwrs bach oedd hwnna gyda bobl fyna, ond o'n nhw o'r barn oedd e anhel. Ta beth ni. Yr unig beth oedd ar yn meddylau ni, a mae rhaid chi gofio, ond ni'n bobl ifanc. Just eisiau chwarae rygbi. Ie, a ddim y profiad da ni, o beth sydd gyda ni na. Ddim y dealltwriaeth da ni, oedd ddim cameras da ni, oedd ddim teledu yn De Affrica. So, oedd llawer i beth, o'ch chi ddim yn deall, wel, fel fi'n gweud. Y mwyaf chi'n edrych nôl yno fe, dwi still ddim yn gwybod os oedd yna'n iawn neu byd o. Ie. Ond be am gynrychiolwyr llewod felly? Be sydd mor arbennig am wneud hynny? Wel, chi un o'r gorau mas o, yn yr amser ni, 30, falle 32 o chwaraewyr oedd yn cael ei dewis i fynd ar y sewyd yn y 4 wlad. A oedd e'n rhywbeth, o'n i dim ond wedi breuddwydo amdano a wedi darllen amdano, ac mynd i fynd mas i'r wlad hyn a oedd y rygbi yn neithratol o galed, credwch chi fi. A cael y cyfle i waren erbyn y gorau yn y byd, na beth chi moyn wneud, curo nhw a dod nôl yn arwyr. Legends i'r llewod, te. Gareth, da ni'n hapus i fod yma ar llwybr arfordir Cymru mwynhau y golygfeydd anhygol, ond ochr arall i'r ffens, da ni eisiau bod ar y clwb golf, de? Ie, sy'n iawn, ni'n hoffi fod fyna nawr. Byrdi bach, aros y byrdi i gorffen, middi Dai Richards a ffrindiau eraill o'r byd rygbi. So hynna'n neis. Ar ôl gorffen y rygbi rwan, oeddech chi mor llwyddiannus, ond mae hwnna wedyn wedi agor drysau ychwanegol i chi a'r byd teledu wedi golygu gymaint a da chi wedi cael profiadau anhygol, cwestiwn y sport fel capten am 4 mlynedd. Oedd hi'n special, dwi'n siŵr. Mae'n anodd i ddisgrifio y bobl o'ch chi'n cwrdd o bob adran o byd sport. Ac oedd e'n cael ei wneud ar yr adeg ni lan yn Manceinion, ble sgwrs mae pêl-droed wedi bod yn boblogaidd efnadw a fi'n hoff iawn o hwnna, so ni bob di Sul o'n i'n cwrdd i wneud y program. Chi ag Emlyn Hughes, capten Lerpwl yn capten, ie? Ie, Emlyn. A fydden ni'n cael cino, dyna beth o'ch chi'n cael. Chi'n cael cino di Sul ar y penwythnos ni. A wrth gwrs, beth o'n i'n cael wedyn ni, oedd y chreuwyr pêl-droed i gyd yn dod mewn, mwy na lai, ac fi'n gweud nhw gyd yn dod mewn, llawer yn dod mewn, a dde'n mor diddorol i clywed y sgwrs beth oedd wedi digwydd ar y penwythnos, pwy oedd wedi ennill, beth oedd wedi digwydd. A na gyda bod pêl-droed, swad redwyr ceffylau, redwyr motorbikes, popeth. A dde mor diddorol. So, un o'n amser gorau fi wedi ala yn byd teledu. Cael cwrdd â gymaint o bobl ddifyr dros ben. Wan, anghofiwch am cwestiwn y sport, anghofiwch am chwarae dros Gymru, dros y llewod. Da ni wedi bod yn crwydro gwmpas Porth Cawl heddiw, a mae'r rhan fwyaf o bobl wedi bod yn stopio chi am lyniau ac yn sôn am y rhaglen nathoch chi efo Maureen, Gareth Edwards' Great Welsh Adventures, dwi'n meddwl, ar y canals a bethau. O, hynna, special, wrth gwrs. Special. A ti'n iawn, cofio Maureen ma nhw gyd, a mae fe'n just dyngos siwt fy niw grif i wedi bod, a fel mae'n dod i fi yn yn le, bob tro. Oeddech chi lot o hwyl yn gwneud yr rhaglen yna, do? Ie, do, geithon ni. A dda'r amser iawn fi'n credu, pan oedd y Covid, a i fynd o gwmpas Cymru, a hefyd dyngos Cymru ar ei gorau. Oedd e'n fendigedig, a geithon ni lawer o sport ysbryd ar y whole thing, a cwrdd â siw gymaint o bobl diddorol hefyd.
Be oedd yn gwneud y cyfnod chi'n chwarae rygbi ta y cyfnod euraidd na i rygbi yng Nghymru mor arbennig? Fi credu fatha'r amser a chwaraewyr ar yr amser ni. Cymeriadau? Cymeriadau, ie, yn dod at ei gilydd. A wrth gwrs, yn gêm amateur, nag bod fi ddim yn gweud oedd hi ddim yn cael ei cymeryd o ddifri. Achos oedd hi yn. Oedd gemau yn bwysig. Oedd mynd i dwicydd yn mynd i myrru oedd chi moyn ennill. Ond hefyd, oedd y cymeriadau dyn ni yn y gêm. A fi'n credu oedd hwnna'n dangos bas yn y ffordd o'n i'n chwarae. Fwy na dim byd, gaethon ni lawer o fwynhad yn chwarae'r gêm. Ac yn amlwg y peth mwyaf, oeddech chi'n chwaraewyr da, dydda? Mae rhaid i gyfadde, ond i yn lwcus ar y cyfnod ni, bod lot o chwaraewyr arbennig ar y pryd. A'r gêm fel oedd hi'n cael ei chwarae, oedd hwnna'n holl bwysig. A hefyd, y dechreuad o fforddi, bobl fel Clive Rowlands, a bobl o'r safle yna yn rhoi gwybodaeth a rhoi ffordd o chwarae ni, dyma yn siwtio ni. So, mae'n anodd gweud pam, ond dyna'r resymau fi'n credu. Pa mor dda oedd Sir Gareth Edwards fel chwaraewr? Sydd yn gwestiwn anodd i chi atab eich hun, ond gadwch chi fi ddarllen cwbl o bethau allan rwan, iawn? O'n i'n gwneud yng ngwaith cartra, fi bobl methu coelio bod fi'n gwneud yng ngwaith cartra. Ond o'n i'n gweld, yn 2001, o'na bleidlais gan Welsh Rugby Former International Players Association, 2003 Rugby World Magazine efo pleidlais, a 2007 Will Carling yn y Telegraph. Ac yn pob un o heina, gathoch chi'ch enwi y chwaraewr gorau erioed. Ddim yng Nghymru, yn y byd. Sut mae clywed hynna, ac ydych chi'n rhoi eich hun yn y braced yna? Ynddi, fi moyn i lefen. Chi'n offi clywed pobl yn siarad yn dda amdano chi. Mae hwnna'n e-bots. Ond, os o'n wedi rhoi mwynhad i bobl, dyna'r pleser fi'n cael pan mae rhywun wedi stopo fi yn y stryd yn beth i waith a maen nhw'n gweud mwynhau i'r ffordd wario chi. Fi wedi cael bobl o'r Alban, bobl o Ffraid, bobl o dros y lle i gyd. A dyna beth fi'n credu fi'n hoffi fwy na dim byd, bod yr adeg ni gyda ni wario ni. Rhaid ni lawer o bleser i bobl, na gyda mwyn o Gymru, ond dros y lle i gyd. Un cwestiwn bach ola sy'n gen i, Gareth, a dwi'n tueddu ofyn hwn i bawb. Sut fysa chi'n licio cael eich cofio? Sut ydych chi'n meddwl fydd bobl yn cofio Gareth Edwards, y chwaraewr rygbi a'r person? Bod wedi rhoi i orau, bob tro. Bod, os oes bobl wedi cael pleser o edrych yna'n chwarae, fi wedi cael lot o bleser yn chwarae dros y mlad a dros y clwb. A gyda'r chwaraewyr fi wedi chwarae gyda. Fi wedi bod yn lwcus, a fi'n sylweddoli ni. Gobeithio gedwch chi fynd ychydig bach o amser. A'r peth mwyaf, ydych chi wedi mwynhau bob eiliad o'r daith? O, gywir iawn, ydw. Fi wedi bod yn fachgan lwcus. Fi wedi sylweddoli ni. A cael yn nenu, y bobl sydd wedi bod yn gwmpas fi, y teulu, a hefyd y chwaraewyr pan mae'n dod i'r gêm, y chwaraewyr fi wedi gallu wario gyda y gorau yn y byd. Wel, Gareth, gael jyst deud diolch am eich amser chi heddiw, am gael y cyfle i dreulio diwrnod efo chi, oherwydd wir rwan, mae wedi bod yn fraint, ddim jyst am yr hufen ia, dwi wir wedi mwynhau, mae wedi bod yn bleser neis o'ch gweld chi. Diolch i chi am yr ifan ia, oedd yn dda. Dowch wan. Dyma ne. Gym o golf tro nesaf, ie? Unrhyw bryd.